Stanisław Baliński do poezji polskiej. O wielka pieśni Polska, jak Ciebie mam kochać i jakich słów mam dobrać, żeby to powiedzieć? Kraj bowiem nie oznacza dla mnie granic tylko ludzi, ziemi i lasów, kamienia i wody, ale oznacza jeszcze coś więcej, coś głębiej coś, co tak tajemniczo wiąże to. Poezja. Pomyśl, ile zawiodło ciał, maszyn i sprężyn? Ile serc rozszarpano, ile lasów ścięto? Ile zburzono domów i pól stratowano? Ty, jedna, się ocalasz. Ty, jedna, nie giniesz i nie ulegasz nigdy. Przeciwnie, zwyciężasz. Jak Warszawa, nie cofasz się przed żadną walką. Wiedzą to barbarzyńcy. Niedarmo w Krakowie strącili uderzeniem bezmyślnym i tempem pomnik panu z nadniemna, postawiony w hołdzie przez ojców, których syny widzą marność rzeczy. Lecz za największe w świecie, chwyciwszy kilofy, nie mogli śpiewającej nad nim strącić strofy. I teraz jej szukają, i teraz ją gonią. Już myślą, że ją mają, znużeni pogonią, już chwytają za rymy i łapią za dźwięki. Pieśni, że córą jest bogów, ucieka im z ręki. Zarzucano ci droga smutki romantyczne, artystowskie nastroje, dreszcze skamandryczne, żar słów rewolucyjnych, jak ogień zdradzieckich i chłód zimniejszy tylko od chłodu rzeźb greckich. Nie pamiętając o tym, że kiedy przemawiać, przypadło ci w historii, mogłaś słowem zbawiać. A gdy przyjdzie mi umrzeć, o wielcy bogowie nie kładźcie mnie do ziemi, co usypia sennie. Nie rzucajcie do morza, co pieści falami, ale dajcie mi zamknąć się, jak okrzyk w słowie, i tym słowem odlecieć, dajcie bezimiennie. W stronę słów nieśmiertelnych, co płoną nad nami jak niegasnące ognie na szlakach ludzkości. Tam zdmuchnijcie mnie lekko, jak oddech wierności. Wieczór w Paryżu skończony, możemy się rozejść.